leci. Moi drodzy, zaczniemy to tak. Tam, tam, tam. Kurde, zawsze chciałem to zrobić. Tak rozpoczęty film nie może być niedobry. Także ja jestem Niklaus. To jest na żywo w tym momencie, ale również się nagrywa. Tu są moje ręce. To są te słynne ręce z Call of Duty. Jak ktoś grał w Ghost, to wie o co chodzi. Ja tu sobie rozpuszczam, prawda, witaminy żeńszeń, szerszeń, żebym po tym był gibki i żwawy i w ogóle. Dostałem rano paczkę. Taką pan kurier z DHL-u mi przyniósł o 9:00, w zasadzie obudził mnie, bo jak o 4:00 poszedłem spać, to się o takiej godzinie potem wstaje. I ja tą paczkę będę teraz otwierał na żywo. I tutaj jest takie głosowanie się odbywa na czacie, gdzie po prostu zapytałem ludzi, co w tej paczce będzie, bo ja wam powiem, wierzcie mi, naprawdę wierzcie mi, rzadko mi się to zdarza, ale nie wiem, co jest w tej paczce. Nie wiem nawet od kogo ona jest i nie wiem o co chodzi, ale dostałem ją i nie musiałem płacić, także zobaczymy, no. Co to jest? Naprawdę, wierzcie mi, nie wiem, co to jest. Także będę tak zdziwiony równie jak wy. Na razie wygrywa opcja, że to jest wąglik. Dobra, głowa konia. Oby nie. No, także jak ktoś ogląda na YouTubie, to niech sobie jakąś ulubioną muzykę rzuci w tło, bo ja nie puszczam muzyki, żeby się o prawa autorskie ludzie nie czepiali i tak dalej. Także dobra, czy jest dobre światło i wszystko? Trochę jakby prześwietlone. O, spoko, teraz jest akurat. Idealne kolory i w ogóle. To nie jest mikrofon z reklamacji, na pewno. Makuła wyskoczy, wielki powrót, tak. Dobra, teraz ja to wypiję. Tutaj prezentacja, paczuszki we wszystkich płaszczyznach. Adres odciąłem, żebyście mnie nie namierzyli. O, kurde, zostało trochę na dnie, ale... Dobra. Wizja. Jadymy z tematem. Wszystko tu pousuwam, żeby nie było tragedii. Mam nadzieję, że dobrze słychać. No, mikrofon niestety jest dynamiczny, niepojemnościowy, ale mam nadzieję, że już niedługo wróci do mnie. Siema Kamilu, Seto zawodowy. Kurde, mogę se do tagów wpisać. Seto. Tylko w jednym miejscu na Śląsku jest taki syf. Tak, u ciebie w domu. Dobra. Czyżby to był jakiś box? Albo to chyba nie jest one-up box. Dobra. Siema, witam wszystkich, co na żywo oglądają. Wow, wow. The way you turn me on. Też dostałeś, a kurde. Ja oczekuję wielu paczek, także... Pieron wie, co to jest. Faktycznie. Miał rację. Kurde, ale się zajarałem teraz. Ło, moi drodzy. Jakie to będzie dobre. Kurde. Moi drodzy, jakie to będzie dobre. Normalnie, jakie tam będą super rzeczy. Kurde. To tylko normalnie. Tum dum tu du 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 dum tu du du dum. Albo jak to było? Dobra. Otwieramy. Nie wiem jak to będzie ziom.
Czekajcie, ja tu spróbuję tylko jeden motyw zrobić. Kurde, chciałem to jakoś dać wyżej. Tylko na czym? Czekajcie. No, to jest, moi drodzy, teraz idealnie wszystko. Widzicie dobrze? A tutaj w ogóle muzyka mi leci w tle, której nie słychać, to jest bez sensu. Teraz będzie zajebiście, wszystko powinno być tak, tutaj, tak, o. O. Perfekta! Dobra, a ja tutaj muszę mieć jakąś flachę niezakręconą, bo tam jest frup od flachy. A, nieważne. Dobra, uwaga. Tutaj na YouTubie łapki w górę idą w opór, jest presja w ogóle, kurde. Na hitboxie donaty suby. Tu. Tu. Tum. To musi być zrobione jednym płynnym ruchem. O kurwa. Nieważne. Tum. Płynny ruch prawie wyszedł. Nie no, to jest taki kurde bibuła, to jak wy byście to chcieli inaczej otworzyć? Przecież nie ma opcji. To se wezmę, bo to mi zaburza paletę kolorów na ekranie. To tutaj sprytnie, ja takie zabiegi psychologiczne. Czerwony kontrastuje z niebieskim i to się w głowie człowieka taki materiał od razu lepiej ogląda. Także będę teraz wszystko pokazywał po kolei, o co chodzi. Dobra. No, w ogóle przeciąłem se palec. Nawet nie wiem kiedy. To jest faktycznie Pixelbox. Tu jest o konkursie Pixelboxa, ale to jest tam moja sprawa. To jest tak, to jest mała naklejka Pixelboxa. To jest wielka naklejka Pixelboxa. Mam takie już dwie. To można na przykład, jak ktoś ma dziewczynę albo żonę i już nie może jej słychać, to można jej tym zakleić gębę, tak. Skarbie, mam coś dla ciebie, co? Puf! I już macie spokój. To sobie tu odłożymy. Oje! Jakie tu są super rzeczy, kurde! Już to widzę. Dobra. Koszulka najpierw ciulstwa. Najpierw ciulstewka. Ło, to jest brelok, moi drodzy, z Kapitanem Ameryką. Czekajcie, ja to mogę wam tak lepiej pokazać, żeby to wyostrzyło ładnie. Kurde, tu jest jakieś problemy są z oszczeniem w tym świetle. No. Keychain. Czekajcie, jak to odpakuję, to powinno być lepiej. To jest w takiej folii. Zrobimy to tak. A. Kapitan Papryka. Dobra. O! Także, o. Teraz wam będę mógł pokazać może. Taki brelok. Wygląda, że wszystko jest oryginalne. Pyramid International. Zajebiście. Dobra. Po angielsku to się fachowo nazywa keychain. Kurde, wyostrzysz? O. Dobra, to mamy. Fajny brelok. Będę miał do kluczów. Tarcza, będę się bronił przed... Tarczasz ma to! Pozdro dla kumatych. Dobra. Kapitan Paprykarz. Tak. Jedźmy dalej. Co my tu mamy? Patrzcie, coś takiego. I am Pixel Hero. Gratulacje bohaterze. Oto jedyny w swoim rodzaju przypinka dostępna tylko w majowym Pixelboxie. Normalnie, czyli teraz jestem prosem. Patrzcie. Tak to wygląda.
O. I am Pixel Hero. Pamiętaj, by polubić nas. Pamiętajcie, by tam ich polubić. Także ja to sobie dumnie przypnę do jakiejś torby czy coś i będę nosił, że jestem pikselowym bohaterem. Dobra. Czy to będzie na giveaway? No nie ma opcji, kolego. A tam w tle są pixel boxy, tak, zgadza się. Znaczy one boxy. Najlepsze są te dolary. Nimi się będę na koniec obsypywał. Dobra, figurka. Moi drodzy. Black Panther Civil War. Czy to dobrze widać? Teraz jak to otworzyć, żeby tego nie zdupić? Dobra, czekajcie, zrobimy to. A to jest tutaj już. O, tak. Chyba zdupię. Dobra. Aha, tu wam pokażę. Tu wam pokażę, jakie były inne opcje jeszcze. O. Czekajcie. Coś tutaj moja kamera ma problemy. O. Pop. Dobra. To sobie odłożymy, bo nie ma placu. Był płynny ruch, tak średnio płynny, ale ruch to ruch, nie? I teraz sama figurka. O magło. To jest taki, wiecie, nie? Czekajcie. Ale mnie szalonto, oje. Zajebisty jest. Jest wykonany z takiego, jakby twarda guma. Coś takiego. Trwałe, bubblehead. Spuchniętą głowę ma wielką. No, fajny do auta na przykład, tylko trzeba by było gdzieś tak za nogi go na przykład umocować i można go pę. Możecie nim pokazywać, tak, nie chcę. Osy go pogryźli, tak. Także taki tutaj bubblehead, fajny. Dobra, ja sobie go tutaj ustawię na półce razem ze wszystkimi innymi postaciami. O, tutaj go sobie na razie damy, żeby nam tu stał. Dobra, to wywalamy. A co tu dalej? Dużo troszkę. Nie no, dużo, fajnie. Co to? Ło, kurde bele. Moi drodzy, to się po śląsku nazywa heft. I z takim Supermanem, kurde, patrzcie. Wszystko tutaj firmowe, oryginalne. Akurat nie ostrzy mi kamera. Zaś. Nowy ostrz, no. Dobra, w każdym razie. No, Warner Bros. I tak dalej. Normalnie heft supermeniarski na gumkę. Można tu robić sobie notatki super tajne. Zeszyt do przyrki. Tutaj, kurde, całe te z komiksami o Supermanie. Ło. Na każdej stronie tutaj macie, kurde, supermenowskie, gruba linia. Łoje. A jak pachnie? Taka nowość, taka czysta nowość. Kurde, to teraz, moi drodzy, chyba wrócę na studia. Bardzo fajny. Takie w ogóle w ten sposób spinane zeszyty w sklepach i jeszcze w twardej oprawie i w ogóle jeszcze z gumeczką, a już nie gadam, że firmowane przez tam Marvela i tak dalej, to kurde, one są drogie fest. Taki zeszyt potrafi kosztować 30-40 zł. To są drogie rzeczy. Kto bywał w Empiku i tak dalej, to wie, że to nie jest tania sprawa generalnie. Także bardzo spoko. Zawsze na jakieś notatki. Tu będę spisywał wszystkie deale i rozliczenia na koniec roku. Dobra. Także na razie jest bardzo fajne. Tak, donaty z Hitboxa będę tam pisał. Tylko muszą być najpierw donaty. Coś tu mamy jeszcze, czy już koszuleczkę? Tylko takie... Ej! Czarna koperta! Moi drodzy, czarna koperta. Co może być w czarnej kopercie? Tutaj jest otwierana. Kurde. Czy to jest łapuwa? Czy to jest łapuwa od Pixelboxów? Nie wiem.
Dolary? Dolary z Ameryki pewnie. Albo to ten wąglik. Bo on na czarną wołgę. Że kurde, moi drodzy, w końcu wąglik mówicie. Dobra, czekajcie, żeby to jakoś ładnie otworzyć. Nie nie rozdupić. Nie wiem, czy się tak uda. Może ja to lepiej zrobię tak, jak to robili, wiecie, za starej Polski. Trochę tępy nóż na takie zabawy. O. Dobra. Płynnym ruchem, dokładnie. Dobra. Uwaga. Kurde. Nie chcę wyjść. Muszę to trochę tutaj łozerwać. Uwaga, uwaga. LOL? Ej, nie mogę wam tego pokazać. Ale dostałem bilet na Esport Now. Tego się nie spodziewałem, bo i tak, no... Miałem propozycję, żeby tam jechać. Tam jest kod, to nie mogę wam pokazać. Nie mogę wam pokazać. LOL. Ja nie wiem, czy ja tam pojadę. Także jeżeli ja tam nie będę mógł pojechać, to ten bilet będzie na rozdanie. Zrobimy jakiś konkurs czy coś takiego. Także no. Hala Stulecia Wrocław, dokładnie. Powiem wam, wielu rzeczy się spodziewałem, ale tego się nie spodziewałem. Także no... Spoko. Hala Stulejki Wrocław, tak. Ale widzicie, kurde, zajebiste. Zajebiste. Koperta najlepsza, szkoda, że tak rozwaliłem. Może tam coś jeszcze jest. Gdzie dolary? Gdzie dolary są? Kurwa, zaś na poczcie ukradli. Gdzie dolary są, pytam się. Od ciotki z Ameryki. Od ciotki N. Od ciotki N tu miały być dolary. Kurwa, gdzie dolary są? Gdzie dolary? Nie ma! Nie ma! Kurwa, ukradli zaś. Dobra, potem będę się procesował. Teraz najlepsze. Czyli shirt. Shirt, moi drodzy. Czekajcie, muszę tu zrobić plac. Haha! Najlepsze. Najlepsze to będzie to. Ale to za moment. To za piankowe dolary, tak. To za moment. U. To jest koszulka, moi drodzy. Kurde. Batman vs Superman. Gotham Dark Protector. Czy wy to będziecie dobrze widzieć? Chyba tak. O. Czekajcie. Gotham Dark Protector. Gotham City Police Department. Hero, fear the bat. Save our city. Wanted. For criminal acts of vigilante justice. Kurde, fajna, powiem wam. Ja nie jestem fanem jakimś wielkim tam Batmana i tak dalej. Ale koszulka jest bardzo spoko. W ogóle zajebiste jest, że jak ja dostaję te paczki, to mi odpada problem praktycznie kupowania ubrań. No ja mam miesięcznie 2 koszulki, co nie muszę nowych kupować w ogóle. A one są zawsze z bardzo fajnego materiału. Takiego przyjemnego. Bardzo dobrze są te nadruki zrobione. I no generalnie spoko, że mnie ubierają. Spoko, że mnie ubierają. I w ogóle bardzo przyjemna rzecz. Tutaj mamy, że to prawda wszystko jest firmowe. Batman vs Superman, DC Comics. Fajnie. I teraz, moi drodzy, część główna tak zwana. Batman po śląsku, tak, Luftmysza. Czyli Luftmysza kontra Superhop. Czy pasuje rozmiarem? Jaki to jest rozmiar? M, to akurat. I teraz, moi drodzy, to by było na tyle z tych rzeczy. Teraz zostało tylko tyle. Czekajcie.
Tu jeszcze jest taka karteczka, żeby nie było. Witaj, geeku. To ja, ten geek. To ja. No i ten. Bardzo dobry Pixelbox, bardzo mi się podobał. Zapraszam wszystkich, żeby sobie zamówić. Link do strony Pixelboxa będzie na pewno pod filmem. I ja się z wami żegnam tym, prawda, elementem. Tyle, koniec nagrania. Łapka w górę, a tutaj, o.